Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mahfud Yahya, sè dâ' padâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Basit, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Umar, Kiai Moraksa, ajunan Kiai Muawi, bân sadhâjâ para guru sè hadir, nyo'on sapora manabi kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatu, tapè dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Ibu Ruhawa selaku pemangku Desa Dasok Lao', dan juga tidak lupa Bapak Gunung, dan juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Danramil Dasok, yaitu Bapak Barnawi, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali, dan juga aliansi Jamsil yang juga ikut meramaikan, dan seluruh masyarakat Dasok Lao' dan sekitarnya. Ngèrèng kaulâ bân ajunan sè partama amojhi bân asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat asareng para kiyaè, asareng para guru. Ada dua acara sekaligus. Yang pertama, agenda acara kita adalah salametan dhisa, rokat Desa Dasok Lao', dan juga memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â alèngghi apolonga kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto sareng Allah èpadhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ollè syafaat ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan uswatun hasanah. Orang yang sanggup menjadi contoh. Kebanyakan manusia itu bisa memberi contoh, tapi sulit menjadi contoh. Banyak orang bisa memberi perintah, tapi jarang menjadi contoh dari apa yang dia perintahkan. Nabi Muhammad ka'dinto dinyatakan dalam salah satu buku, "Muhammad is super leader, super teacher." Muhammad ini adalah pemimpin yang luar biasa. Kenapa? Rasul sendiri yang menyatakan, "Ana awwal wajibim ma amartukum bihi." Saya adalah orang yang pertama kali melakukan apa yang saya perintahkan. Kalau Rasul sudah melakukan, lalu diperintahkan kepada sahabat, sahabat pasti mengikuti. Kenapa? Ada contoh. Sementara di zaman akhir, bânnya' orèng pèlak nyoro, kèng sè nyoro ta' alako. Bhâjâng, sabhâjângnga, sabhâjângnga. Sè ngajhiyâ, sè ngajhiyâ. Kakè bu' bângko' rèng towa, cong, èko. Oh, nyaman mon towa ta' usa abhâjâng berarti. Kan sanèka terkadang, ta' ènggi? Ana'na temponan nèngghu TV, bapa'na pas ngoca', "Ma' remot, remot jâ, remot jâ. Nè'-kènè' nèngghu TV, mangkat, mangkat sè asakola." Ana'na èsoro ambu nèngghu TV ro mangkat sakola, emma'na pas pang-napang aghântè ana'na. Ana'na pas ngoca', "Bân TV mella' bikinna matana èko." Kenapa kok demikian? Memberi contoh tapi tidak menjadi contoh. Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah memberi contoh kecuali menjadi contoh sebelumnya. Ta' toman nyoro, tapè Kanjeng Nabi ngalako sebelumnya. Mudah-mudahan Baginda Rasul ini dengan diadakan dzikra maulid kadhi mangkèn kaulâ bân ajunan bisa nèndhâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mon èsoro nèndhâ kabbhi ta' bisa. Sèttong bhuntenna kaulâ bân sampèyan bâdâ niyat, sasabisana kaulâ bân sampèyan noro'a Ghustè Kanjeng. Mangkana maulid itu tujuannya, kenapa kok harus ada maulid? Tujuan maulid itu adalah memperkenalkan kaulâ bân ajunan ma'lè kennal pasèra Ghustè Kanjeng Nabi. Dengan cara apa? Diadakan dzikra maulid, peringatan kelahiran, mulai dari lahirnya diceritakan sampai Nabi Muhammad menjadi orang dewasa, sampai menjadi rasul, sampai pada akhirnya wafat. Dikaji di dzikra maulid. Akhirnya kaulâ bân ajunan sè ta' toman onèng pas onèng, kaulâ bân sampèyan sè ri'-bâri' coma onèng. Dengan tahu, kita akan timbul perasaan mahabbah, perasaan cinta. Karena tak mungkin kita timbul perasaan cinta tanpa mengetahui terlebih dahulu. Èngghi? Manabi ca'èpon ibu-ibu muslimah, "Tak kenal makanya tak sayang." Hehe, èko. Tak sayang makanya tak. Nyè, apa lagi ya sampèyan? Terus, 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 terus lagi. Begitu pepatah lamanya, bila sudah kenal, pasti kamu tahu, bila sudah tahu, pasti kamu mau, lalu banyak anak èko. Lah, kita diajarkan kenal dulu siapakah Nabi Muhammad. Makanya ada dzikra maulid. Mangkèn nèka bulân ghi' bulân Sappar. Tapè alhamdulillah, Dâso' Lao' ampon amolodhân, nonjhu'aghi sakèng semangatta dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk Desa Dâso' Lao'. Lalu orang ada mengatakan, "Eh, mon molodhân bulân Sappar lopot, oi. Ta' essa. Molodhân jâ kodhu bulân Molod." Ada yang sebagian menyatakan seperti itu. Saya jawab di mana-mana, maulid itu tidak harus bulan Maulid. Amolodhân ta' kodhu bulân Molod. Ca'èpon sèra, bânnè Khalil Yasin, kitab Kanzun Najah yang menyatakan, "Bal fi kulli yaumin minal am." Maulid itu bulan apa saja ollè. Ngghi? Bulan apa saja ollè. Sè ta' ollè mon ta' amaulid. Sala ta' amolodhân, dhing amolodhân èla'-sala'aghi. Sala ta' amolodhân dhibi' karo kèng tar tokang entar, berkat ngèbâ ghân tello' molèn. Bulan apa saja boleh. Kata siapa itu? Kanzun Najah menyatakan, "Bal fi kulli yaumin minal am." Hari apa saja, bulan apa saja dalam satu tahun, kalau niat bermaulid, maka itu diperbolehkan dan sampai sholawat kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Pas bâdâ sè ngoca', "Iyâ kan lopot. Jhâ' rèngan Kanjeng Nabi bulân Molod, satèya bulân Sappar. Bânnè Molod, satèya Parlot. Mon bulân Rosol, jhâ' Sorlot." Lopot. Para hadirin, sering saya ulang, mon molodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ orèng sè amolodhân ka'dinto lopot adâ' teppa'. Saya ulangi, kalau maulid kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ orèng sè amolodhân lopot. Coba, dalam syair dinyatakan seperti ini. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi amil fili. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqa'asy syamati. Wa dandanal kumriyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati. Khalqan wa khuluqan biduni raibati. Kèng mon terros nyambhu tokang hadra dâ' kira. Apa? Kalau aku minter ta' leng-ngellek ngesser dâ' iyâ. Kalau pakai bahasa Daso', Ghustè Kanjeng Nabi Lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ pertama. Mon molodhân kodhu teppa', berarti sampèyan kodhu amolodhân bulân, tangghâl, arè Sennèn, makè la tangghâl 12, mon teppa' ka Satto, lopot, dulat, ta' la ruwet pandâ' iyâ. Dhâddhi kodhu nyarè bulân Molod sè tangghâl 12 sè teppa' ka arè Sennèn. Mon ta' arè Sennèn, lopot kèya maghi sampèyan. La teppa' arè Sennèn, kodhu amolodhân pokol 3.30 sobbhu. Karena Kanjeng Nabi lahir sebelum, dina lè amolodhân 3.30, malè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon ko' sarontar ta' ollè, ta' kèra entar ghulâ mon kol 3. Ma' entar adâ' enna' jhâ' makè è roma nya'ap kèya ghulâ. Jhâ' ghellâ' ta' tao, kè. Tao apa, dhi? Al-Bajuri, dhi. Sampèyan mon tugas marè molè, apa kan? Apa dântè' jhâ' kacang la tadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi molodhân bâdâ'â kasempatan andi' acara la pas molod sampèyan. Nga' mangkèn nèka ada acara rokat dhisa ka'dinto pas èbâdâ'aghi maulid. Apa-napa mè' maulid? Lakar èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ma min baitin au mahillatin au masjidin yuqra'u fihi maulidun nabi illa ammahullahu birridwani warrahmah." Mon bâdâ sèttong tempat, bâdâ masjid, bâdâ lapangan, bâdâ dhisa, pas èmaosaghi dzikra maulid kadhi mangkèn, illa ammahullahu birridwani warrahmah, dhisa nèka, tempat nèka, bi' Allah bhâkal èparèngè karidhoan bân èparèngè kanèserran. Amin, Allahumma. Mangkana ta' padâ sè amolod bân sè ta' amolod nèka ta' padâ. Bi' Allah bhâkal èpalebbi jembhâr è dhunnya, è akhèrat bhâkal èghibâ bi' Kanjeng Nabi dâ' sowarghâ kalabân syafaat. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon bisa jhâ' sampè' ta' amolod. Masalah kemampuan tergantung sampèyan. Mampu èparajâ nga' mangkèn nèka èyatorè, ta' mampu èparajâ ya bâkènè. Mampu ngonjhâng 100, 100 orèng, ta' mampu 100, 50 orèng padâ. 50 orèng ghi' ta' mampu ya 10 orèng ta' apa-apa la ngonjhâng majhâdhi, èpar, ponakan, ma'lè ta' kalowar sakalè berkat ya. Èlowaghi ka kalowargana kabbhi bhâi. 10 ta' bisa, ya kampa dâ' iyâ. Ya mon kampa bânnè amolodhân kèng ngajhâk ngatèng lumari mon kampa ya. Cuman wala kèng cè' ta' bisana kampa ya la kampa. Pak Guno ngerti bahasa Madura, Pak Guno? Sakonè'-sakonè'. Punya Pak Guno ini Jawa. Sama dengan Pak Danramil. Ini Pak Danramil, saya kira tadi, wuh, sèkot kiai raja ini. Ternyata Danramil, potongannya ke Danramil bagus, ke kiai ngenning dia. Bo kan èngghi sè koca' kiai raja kan nèka, ghulâ makè pidato kiai kènè'. Jhâ' co-koco karo bhungkana sè kènè' deh, Bung. Mon buwâna bângaladduwân bâna. Ya, aku. Toraè bi' sampèyan, Pak, napa jâ mon bhungkana kènè' buwâna semangka, lanas, lanas colo' jâ. Kondur, labu, tèmon, ro, Bu, terrong, kènè' kabbhi bhungkana rowa. Oto'. Ya, oto' kènè', kèng lanjhâng, ah. Mangkè kènè' mon lanjhâng. Mangkè pandâ' mon rajâ. Maksodda bhâdhân dhiyâ, au dhiyâ. Saya tanya, "Ngerti bahasa Madura?" Ngerti. Soalnya mon ta' ngerti, bahaya. Orang Jawa asli pas abinè rèng Madura. Pas sè Madura ta' ngartè ca' Jhâbâ, bu rèpot nèka. Ngoca' sè lakè' ka sè binè', "Dik, cekkel, Dik, cekkel." Ècekkel bi' sè binè'. Padahal can sè lakè' tegghu'aghi. Lah, akibat ta' ngartè bahasa Madura. Sè binè' ta' ngartè ca' Jhâbâ, can sè lakè' cekkel soro tegghu', can sè binè' cekkel ya mandellik sè lakè'. Wah, sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Ma'lè ta' andi' ana', rèng dâso' mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB." Ngoca' bu-ebun, "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dik, maso' KB." Ya, kembar. Jhâ' mon Jhâbâ maso' KB, maso' kabbhi. Wuh, dikit, Pak. Lah kan bhidhâ, maso' ahu, ahu, kan nèng jhâ' ro'-noro' ghu tao kakè, Bu. Ya kan laèn, mon ca' Madhurâ maso' KB bân Jhâbâ maso' KB kan laèn, Bu. Èngghi napa èngghi? Mon Madhurâ maso' KB ta' andi' ana' ghi. Mon Jhâbâ maso' KB, maso' kabbhi dâ' karèn sakalè. Ya, lekkas. Apa jhâ' èngghi buru, Pak? Yâ, enjâ' jhâ' bhâsa rè la kan ta' padâ bhâsa Jhâbâ Madhurâ nèka laèn, Ka', èngghi? Jhâbâ nè alonca', mon alonca' nèka laonan. Kan to mon alonca' ghâncang. Bâ' èngghi? Èngghi. È kanto mon salawi kan sèttong. Lakèna bun salawi. Èngghi. È Jhâbâ salawi sakemmè'. Karna bâdâ orèng Jhâbâ alakè rèng Madhurâ nyamana lakèna salawi. Jhâ' rèng Madhurâ kan lakar salawi nyamana rèng Madhurâ. Tanya'aghi bi' keluarga Jhâbâ, suaminya, iyâ, sapa? Salawi. Bu, ma' sakemmè' lakèna. Bâ bânnè nyamana salawi. Bânnè andi' lakè sakemmè'. Allah. Ya, bukan cuma bahasa Jawa, Pak. Madura sama Madura beda, Pak. Beda. Sumenep sama Bangkalan beda. Orang Bangkalan capek itu lesso, Sumenep kaso. Beda. Kan ghi? Beda. Ini Madura, apalagi dengan Madura yang sana, Banyuwangi, Jember, Pasuruan itu Madura, tapi kan swasta. Sini Madura negeri. Sama-sama Madura, tapi bahasanya beda. Beda. Sama-sama Madura, tapi bahasanya beda. Orang Daso ini kalau lontong pakai cambâ, rojhâk. Kan rojhâk. Kalau kata orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan, pencok. Kalau Madura Bawian, mancok. Mon pas Bawian entar ka Daso, mellè mancok duwâ'. Ngoca', "Ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng, yâ." La marè ècampor bân thong-calathong apa èko? Ajhi ngakan nang-ghinang ghellâ' atal-talan, yâ. Nang-ghinang atal-talan, ngakan nang-ghinang ghellâ'. Terros, sè akemmè lho. Mèlo molè-molè kadâ' ghâllu, nah. Rèpot, Bu, ngijinaghi tako' kemmèyan, yâ. Èsoro tahan, ghellâ' coma tahan, pas jhughân ènto' orèng biyasa. Jadi, dengan adanya maulid di Desa Daso' Lao', insya Allah akan menjadi tempat yang barokah. Amin. Akan menjadi tempat yang mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Oleh karena itu, para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, maka mudah-mudahan acara rokat, kata kiai tadi, rokat dari barokatun, jâ pon. Tapè èketthok dhâddhi rokat. Rokat yang sekarang kita adakan ini mudah-mudahan membawa barokah beneran. Amin. Apa firman Allah dalam Al-Quran? "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Lau anna ahlal qura, andaikan penduduk desa, amanu, iman dâ' Ghustè, wattaqau, tako' dâ' Ghustè. Duwâ' nèka. Duwâ', ngghi. Mangkana mangkèn ghulâ bi' sampèyan aslina abâdâ'aghi salameddhân dhisa nèka, kèng ma'lè ollè duwâ' nèka. Ma'lè dhâddhi orèng iman, ma'lè dhâddhi orèng tako'. Karna ghulâ serrèng abâlâ iman ka'dimman. Salameddhân dhisa nèka padâ bi' salameddhân masjid. Kanto kan bâdâ salameddhân masjid, èngghi. Coba pèkkèr, masjid nèka mè' èsalameddhi, jhâ' ghulâ molaè ghi' kènè' sampè' mangkèn ta' toman ngèdhing berta bâdâ masjid maso' naraka. Bâdâ masjid maso' naraka? Mè' èsalameddhi. Enta' onèng, yâ. Marè bâdâ onèng, kèdingngaghi. Nyalameddhi masjid ka'dinto bânnè masjidda aslina sè ènyo'onnaghi salamet, tapè jemaah salameddhân dhisa padâ. Dhisa Daso' nèka ta' kèra maso' naraka. Sèra sè èsalameddhin, sè hadir nè lho. Kapan èsalameddhi kadhi mangkèn, insyaallah pas salamet. Amin. Nah, untuk mendapat keselamatan, kata Allah, ada dua perkara Daso' Lao'. Kalau dua perkara ini dilakukan, maka dijamin oleh Allah akan diberikan barokah dari langit dan juga diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu. Apa yang dua? Amanu, iman. Apa itu iman? Iman itu kita percaya terhadap sesuatu yang tidak tampak dengan mata, yang tidak terdengar oleh telinga, dan tidak bisa dirasakan oleh peraba kita. Iman nèka parcajâ kaulâ ajunan kalabân atè, dâ' ka parkara sè ta' paddhâng kalabân tèngal, dâ' ka parkara sè kopèng ta' bisa mèreng, dâ' parkara sè lo' bisa ètegghu', tapè parkara ka'dinto ènyata'aghi sareng Allah, ènyata'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, pas parcajâ sampèyan. Maka orèng sè parcajâ dâ' ka parkara sè lo' paddhâng ka'dinto ènyamaè... Sampèyan parcajâ ka malaèkat? Parcajâ? Onèng malaèkat? Malaèkat? Ka malaèkat ta' onèng, Bu? Oh, iyâ padâ ènggi. Loh, kita belum pernah tahu malaikat, tapi kita iman. Parcajâ ta' parcajâ ka malaèkat? Parcajâ. Kita tidak pernah bertemu dengan nabi dan rasul, tapi kita percaya ada. Hum Adamun, Idrisun, Nuhun, Huduma, Saleh wa Ibrahimu kullu muttaba. Apal padahal ta' toman onèng ka Nabi Adam, tapi kita iman. Ada rasul yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parcajâ orèng Dâsso' bâdâ rasul bân nabbhi sè anyama Ghustè Kanjeng Nabi? Parcajâ? Padahal ta' nyapo', ènggi. Kenapa kita kok percaya? Karena khobarnya sampai kepada kita sampai mencapai adadut tawatur. Bilangannya banyak. Kaulâ bân sampèyan ta' mungkin Kanjeng Nabi ka'dinto pè-apèna. Nggak mungkin Nabi Muhammad itu dongeng. Kenapa? Karena cerita yang menceritakan tentang Nabi Muhammad sangat banyak. Contoh, è dhunnya nèka bâdâ tempat nyamana Amerika. Parcajâ sampèyan? Mè' bisa parcajâ? Toman dâpa' ka Amerika? Hah? Lè ma' bisa parcajâ mon lo' toman dâpa'? Nah, kan ngèdhing, kan? Kita tidak pernah dâpa' ke Amerika. Neng-neng rapa. Komentar tok dia. Sè penting kan ngerti. Mon Ka'bah, ngghi. Mon Ka'bah, coba, jhâ' ta' osa Amerika, Ka'bah saos. Kaulâ atanya'a ka sè ghi' lo' ka Mekkah. Mon sè ka Mekkah la jelas onèng dhika. Kaulâ atanya'a, Ka'bah nèka bâdâ napa tadâ'? Mè' bisa parcajâ sampèyan jhâ' Ka'bah nèka bâdâ? Sè lo' toman dâpa' lho. HP. Bisa saja sè HP kènè' èghâbâyyaghi foto pèya HP-na kassa. Artèna sè èfoto kènè' èghâbâyyaghi pas èkabâlâ bâdâ Ka'bah. Torè, mè' bisa yakin sampèyan jhâ' Ka'bah nèka lakar bâdâ ongghu? Mon sè dâpa', sapa sè atanya? Atanya ka sè ta' dâpa'. Nah? Atanya ka sè dâpa' mè' kaparcajâ nè bi' sampèyan. Bisa saja sè dâpa' pè-apèna kèya rèya. Asllina dâpa' ka Mekkah, Ka'bah rè tadâ'. Kèng pan molè, èrembhugi dhisa. Sènga' mon molè ka Dâsso', iyâ. Mon bâdâ atanya Ka'bah, kabâlâ bâdâ. Asllina Ka'bah jâ tadâ'. Kan bisa saja sanèka, ta' ènggi? Tapi kenapa kita kok percaya sè lo' toman dâpa' ka Mekkah mè' parcajâ jhâ' Ka'bah bâdâ? Polana sè adhungèng Ka'bah nèka bânnè coma sèttong orèng, tapè orèng sè dâpa' ka Mekkah sadhâjâ ngoca' Ka'bah bâdâ. Sè ta' mungkin orang banyak itu bersepakat untuk melakukan kebohongan. Jelas? Dhâddhi, parcajâ, kaulâ yakin jhâ' bâdâ Ka'bah. Mon kor kèng masalah ngatèla' è TV, jhâ' la syutingan, ka' mangkèn orèng neng-enneng bisa ngabbher dâ' iyâ. Bisa èkala-kalè. Ènggi napa ènggi? Bisa saja foto Ka'bah itu bohongan, kènè' kabâlâ bâdâ, ma'lè orèng parcajâ. Tapi kenapa kita percaya jhâ' lo' toman dâpa'? Karena setiap orang yang ke Mekkah pulangnya pasti cerita Ka'bah. Dan itu sudah mencapai adatut tawatur. Sudah mutawatir, banyak, lèsan ka lèsan. Sè ta' mungkin semua orang ini melakukan kebohongan. Ta' mungkin pas arembhughân. Mayu ya, Ka'bah rè tadâ' kèng kabâlâ bâdâ. Nggak mungkin, terlalu banyak. Jhâ' sakènga coma sèttong bisa saja nakal. Ngghi? Paham sampèyan? Lah, oleh karena itu, kaulâ bân ajunan parcajâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ ongghu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto lakar Nabi Rasul ongghu. Apa-napa? Sè acarèta Kanjeng Nabi nèka bânnè coma sèttong, kèyaè nèka onèng Kanjeng Nabi, kèyaè nèka onèng Kanjeng Nabi, onèng dâri Kanjeng Nabi, onèng Kanjeng Nabi. Onèng dhisèra nèka? Dâri ghuruna, dâri ghuruna, dâri ghuruna, dâri ghuruna, sampè' dâ' ka sahabat. Dhâddhi menyaksikan langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto tidak mungkin tidak percaya kepada baginda Rasul Nabi Muhammad meskipun ta' nyapo' secara langsung, karena sè adhâbu Kanjeng Nabi bâdâ saalam adhâbu kabbhi. Onèng dâri ghuruna, onèng dâri ghuruna sampè' ka tabi'in, sampè' ka sahabat, sadhâjâ menyaksikan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi yang tidak mungkin semuanya berbohong. Jelas? Lah, mon la Kanjeng Nabi nèka la jelas, Kaulâ bân sampèyan yakin jhâ' Rasul, yakin. Yakin Kanjeng Nabi jhâ' nabbhi, yakin. Yakin Kanjeng Nabi jhâ' bâdâ, yakin. Mè' yakin. Polana sè ngabâlâ orèng bânnya' ta' mungkin nakal. Lha, maka sè èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan nèka wajib parcajâ. Apa-napa sabâb mè' wajib parcajâ? Karna Kanjeng Nabi nèka kaulâ bân sampèyan ampon meyakini Rasul. Sè adhâbu Kanjeng Nabi Rasul nèka bânnè coma sèttong orèng, sadhâjâ sahabat nèka onèng jhâ' nèka Rasul. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan makè ta' nyapo' secara langsung, ketika mèreng kabhâr yang tawatir, ka'dinto padâ bân sè nèngalè langsung, persis padâ bân sampèyan yakin jhâ' Ka'bah bâdâ, padahal kèng karo ngèdhing berta. Èngghi napa èngghi? Karo tao foto. Lah, kalau Rasul menyatakan sesuatu, kaulâ bân sampèyan pas parcajâ. Kata Rasul, ada surga, ada neraka. Parcajâ ta' parcajâ ka sowarghâ? Padahal sampai sekarang belum ada orang yang masuk surga, belum ada. Nabi menceritakan neraka, parcajâ napa ta' parcajâ? Padahal belum ada orang yang pernah masuk neraka. Orèng sè toman maso' naraka nèka ya Kanjeng Nabi dhibi'. Sè toman maso' sowarghâ ya Ghustè Kanjeng. Ketika Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi itu diperlihatkan ada surga, ada neraka. Lalu kata Rasul, "Sinfani min ahlin nar lam arahuma." Ada dua kelompok di dalam neraka yang pada saat zaman Rasul itu tidak ada. Sè bâdâ bilâ? Budiyân 2022. Napa? "Nisa'un kasiyatun 'ariyat." Ada seorang perempuan pakai baju tapi telanjang. Akalambiyân tapè abhângkang. Kalambiyân kettat, bânnya' bulurna. Mekkek sekken kabbhi. Anèng akalambiyân, tapè sekken. Dhâddhi makè akalambiyân paddhâng kabbhi kalowar. Ini kata Rasulullah akan menjadi ahli neraka. Alhamdulillah, è kanto tadâ' sè kalambiyân sekken. Polana ngangghuy kalambhi muslimat. Tao lagghu' pan ka pasar. Alèjingan polè, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' rè, Bu. Yang tahu neraka Rasul, yang tahu surga Rasul. Kaulâ bân sampèyan iman, percaya. Kok percaya? Karena yang menyatakan surga dengan neraka itu Rasulullah. Yang Rasulullah sudah pasti kita percayai, tidak mungkin kita tidak percaya. Kenapa? Sudah mencapai pada adatut tawatur. Jelas èngghi? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto mon masalah ka Kanjeng Nabi la jelas. La sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu nèka Qur'an. Kaulâ bân sampèyan kan ta' onèng. Tapi kalau Rasul yang menyatakan Qur'an ini dari Allah, pasti bhender, ta' mungkin kalèro. Jadi iman itu tidak harus tampak dengan mata. Karena bânnya' parkara è dhunnya ka'dinto ta' tampa' kalabân tèngal, tapè kaulâ bân sampèyan parcajâ. Èngghi napa èngghi? Sapora, kento' nèko bâdâ napa bhunten? Ongghuwân. Abârna napa, Bu? Ta' onèng. Mè' ètemmo. Bâuna macem. Bâkal èngghi. Mon bâdâ sè lo' parcajâ ka kento', torè nyarèyaghina bi' kaulâ. Nyarèyaghina sè marè ngakan tenggang, ro. Soro amba' budina dâporra. Nah, tempona ya amba' soro bomaghi. Insyaallah kapèlengen. Kita menanam padi, kita menanam jagung, kita menanam kelapa. Nèka nyèyor nè. Ini emma cèthak kami ada deh. Hah? Ngobi kilat. Pon. Nyèyor nèka abuwâ ghi. Kaulâ atanya'a ka sampèyan. Mon kaulâ bân ajunan parcajâ dâ' ka parkara sè paddhâng, bânnya' è sekitar kaulâ ajunan parkara sè ta' paddhâng tapè nyata. Kaulâ atanya'a, nyèyor ka'dinto è lowar seppet, è dâlem kalonthongan, è dâlem polè bâdâ nyèyorra, pas è dâlem polè bâdâ aèng. Èngghi napa èngghi? Kaulâ atanya'a ka sampèyan, sè masang aèng ka dâlem sapa, jâ, Bu? Allah. Lah, air sebelumnya tidak ada, tidak ada air, pas bâdâ bhungkana aèng. Lalu kata ilmu biologi, itu serapan air. Dari mana? Dari akar. Jadi lèbât bâbâ, lèbât sannyu, èsibel ka attas, pas èkèrèm dâ' ka buwâ. Kaulâ atanya'a, mon lakar aèng lèbât dâri bâbâ, mè' bisa manis, sè masang ghulâ sapa nyèyorra? Allah kabbhi. Kembali kepada Gusti. Abâli dâ' ka Allah. Asalla sèttong lakè', sèttong binè', èpapolong dhâddhi bâllu'. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء Manossa nèka lambâ' asal lalakè' sèttong, tambâi binè' sèttong, duwâ' èpapolong, akhèrra dhâddhi bâllu'. Dhâddhi matematika nèka bânnè karo sèttong tamba sèttong duwâ', bâdâ matematika sèttong tamba sèttong 10. Bapa' tamba embu' andi' ana' bâllu', 10. Kaulâ atanya'a, mè' bisa dhâddhi ana', Bu'? Mè' bisa dhâddhi ana'? Mon sè aghâbây ta' osa bahas. Iyâ, marè kèdingngaghi la ghâllu. Ana' nèka dhâddhi asli murni, bânnè karebbhâ sampèyan, bânnè ghâbâyna sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mè' temmo jhâ' bânnè ghâbâyna eppa' embu'. Jhâ' lakè', jhâ' binè' sampèyan ta' tao. Jhâ' sakènga sampèyan dhibi' sè aghâbây, pala terro binè', èpabinè'. Pala terro lakè', kan ta' bisa, ta' èngghi? Terro lakè', rembing binè'. Terro binè', kalowarra. Terro konèng, panombâr potthon. Bâ mè' bisa ta' padâ. Kaulâ bi' sampèyan karo usaha. Ternyata sè mroses Allah Subhanahu. Èngghi napa èngghi? Kaulâ nèka andi' ana' duwâ', terro lakè' sè partama. Kalowar binè'. Oh, ca'na kaulâ palèng kaduwâ'ân dhâggi' lakè'. Binè' polè. Padahal kaulâ la aghâbây lakè'. Bahkan mon bi' rèng tanè bâli carana, mon terro lakè' aongghâ dhi kanan toron. Bahkan iyâ, jhâ' rèng dâso' ngoca', mon terro lakè' ongghâ dhi kanan toron ka kacèr. Mon terro binè' ongghâ dhi kacèr toron kanan. Mon terro ta' andi' ana' ongghâ dhi kanan toron ka kacèr, jhâ' bu-ambuwân sakalè. Kèng ngampong lèbât. La kaulâ ongghâna dhi kanan, pagghun binè', kèng toronna èkaloppaè bi' kaulâ jhâ' toron. Ètemmo ghi' lagghuna. Aslina ta' osa entar ka bhungkana nyèyor. Kaulâ atanya'a cabbhi saos. Cabbhi nèka peddhis napana? Sè peddhis kolè'èng napa bighina? Bighina. Bighina. Bâi'ing. Mon cabbhi nèka sè peddhis bâi'ing, sampèyan dhâggi' kombi, bâi'ing bi' sampèyan long-polong, pas kocèk. Mon peddhis tapok ghulâ, Bu. Kor ten-ghânten marèn. Mon sè peddhis bâi'ing, coba bi' sampèyan sèbâ' bâi'ing kala' pas kocèk. Peddhis kèra-kèra napa enten? Enten, berarti sè peddhis kolè'èng, ngghi. Mon sè peddhis kolè'èng, coba bâi'ing buwâng, kolè'èng kocèk. Peddhis. Napana sè peddhis cabbhi? Kaulâ toman tanya'aghi bi' na'-kana', "Tad, cabbhi sè peddhis apana? Kolè'èng bânnè, bighina bânnè." Bi' kaulâ jâwâb, "Cabbhi ro sè peddhis colo'ong." Bâdâ iyâ, Bu. Bighina bânnè, kolè'èng bânnè, berarti sè peddhis. Ah, tapa kangko' colo'ong èko. Ko' teppa' ka rèng binè' apa dinna' rè? Makè engko' pas èlo'-colo'. Nèka mon èpèkkèr bân akal ta' maso' akal, Bu. Karna cabbhi nèka mon èkocèk kolè'èng tok ta' peddhis, Ka'. Èkocèk bighina tok ta' peddhis, pan èpapolong mè' peddhis. Wah, napana sè peddhis? Jhâ' ngoca' colo'ong, pentong mè' ko' ngoca'. Kangko' ngoca' colo'ong polè. Lah, sesuatu yang tidak rasional, sesuatu yang bahkan tidak masuk akal, sesuatu yang tidak bisa dilihat dengan mata secara jelas, bahkan tidak bisa dilogikakan, tapi itu terjadi dan kita imani, itulah, dan kita percayai, itulah iman sesungguhnya. Kaulâ bân ajunan parcajâ jhâ' bâdâ malaèkat. Apa malaikat itu? Makhluk yang diciptakan dari cahaya. Seperti apa malaikat? Malaikat Jibril itu lebih besar daripada langit dan bumi. Jhâ' sakènga aèng nèka è bhumè, pas èsèlènaghi ka salèra, ka sèra, ka cèthagghâ malaikat Jibril. Aèng satasè' sadhunnya nèka, pas èsèlènaghi ka cèthagghâ malaikat Jibril, aèng tasè' nèka ta' aghili lèka. Kèng coma dâpa' sanèka ta' aghili, sakèng rajâna malaikat Jibril. Enga' apa malaèkat? Kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Sè pentèng parcajâ. Pong parcajâ nga' jâ, parcajâ nga' apa? Ampon, jhâ' sajân pèkkèr akal. Jhân èpèkkèr bân akal, jhân ta' maso' akal. Karna akal kaulâ bân sampèyan terbatas, sementara kakobâsaan Allah tadâ' bâtessa. Ngghi? Mon abahas sowarghâ, bu, sowarghâ nèka ta' maso' akal, Bu. Sowarghâ nèka bâdâ ka'-bhungka'an, tapè parlo ènga'è kanto, mon dâso' nèka kan bhungkana è bâbâ, konco'na è attas. Sowarghâ nèka bhunten, bhungkana è attas, konco'na è bâbâ. Nèka bhungka'an sowarghâ. Toman nemmo sampèyan ka'-bhungka'an sè bhungkana è attas, konco'na è bâbâ? Adhu, bânnya'. Oh, ya berarti itu mantep kepok bân buwâ'-buwâ'ân sowarghâ sampèyan mon dâ' iyâ. Ta' bisa bâddhu, Ka', mon lajâni rèya. Tanya'aghi toman nemmo bânnya', dhing sapa'an sè tèngghu jâ. Lah, mon apa sowarghâ ta' maso' akal, masa' bungka è attas konco'na è bâbâ, Ka'? Dhâddhi sowarghâ nèka ta' osa aghâi, Ka', tangghâl ngala'. Karna bungkana è attas konco'na è bâbâ. Sowarghâ ka'dinto aèng, sakalèyan ènom, ta' arjhâng sampè' saterrossa. Sowarghâ nèka adhâ'âr, tapè ta' makalowar kotoran. Sowarghâ nèka tadâ' panas, adâ'. Adâ' sèyang, tadâ' malem. Mè' ètemmo jâ' malem. Tabèr atotop, mon tabèr atotop, malem. Mon tabèr abukka', sèyang. Panas, bhunten. Petteng, bhunten. Enga' apa? Padâ ta' tao, Ka'. Padâ kèng panasaran kèya makè ghulèng. Yâ, enjâ' tako' nyobu marè lèng-lèlèngan ka sowarghâ bi' sampèyan. Kèng mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah padâ èpatorassa'a maso' sowarghâ. Amin. Yang jelas surga itu adalah kebun. Dhâddhi sowarghâ nèka bun-kebbun nga' nèka, nèka bânnya' bu-tombu'na. Bâdâ songay, bâdâ lèkè. Tapè songay ka'dinto bânnè aèng nga' kanto. Songay sè jâ-dâjâ, aèng tabâr. Sè lao'-lao', aèng susu. Sè lao'an polè, coklat. Tapè bânnè coklat kanto. Mon kanto coklat kèng bâ'â rowa. Lakar coklat. Songay madu mangkana. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu. Berbulu asik ya, kok. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. La songay susu, sè ngènoma ta' bâriyâng. Bhunten, karna è bâbâ nèka bânnè cellot. Sè dhâddhi lamang è bâbâ nèka yakut, mermer, bâto-bâto sè mangkèn rang-larang ka sè è sowarghâ kèng dhâddhi bâtona sowarghâ. Mangkana sampèyan mangkèn sè lebur ka emmas, tèghâl jâ-kajâ pala ta' bisa mellè, Bu. Emmassanè sowarghâ budiyân. Jhâ' terro kadhâng mangkèn jâ-ngajâ, dhâghâng kredit. Kapan ollè sello' pas èsabâ' ètonjhu' dâ' iyâ. Kadhung sello' ong rajâ, ero' muslimatan, makè ta' parlo pas noddu pèrèng lè' pagabârâ'ân, pagabârâ'ân. Ah, kabbhi orèng èduddu. Mon la kadhung akalongan, jhâ' makè ta' mello pas pai-keppai. Tapè mon è kanto tadâ', ngghi? Adâ'. Sè bânnya' nèka ka lao'. Dâ' Lao' Salopèng, rowa. Wah, maso' ka tèmor. Mon è kanto, otabâ è bârâ' sakalè è bârâ', ngghi? Dâ' bârâ' barisan. Mon è kanto, iyâ, todus jhâ' sa'-kassa', Bu. Mandhâr bi' Allah padâ salamet, amin. Lah, jadi iman itu percaya kepada perkara yang tidak tampak, kepada yang gaib. Ketika kaulâ bân ajunan iman, maka kaulâ bân sampèyan bhâkal saè. Apa-napa? Kaulâ bân sampèyan terkadang bânnya' alako dhusa, imanna tèpès. Sehingga terkadang iman nèka coma èghibâ abhâjâng ka masjid, iman coma èghibâ abhâjâng ka langghâr, sementara entar ngarè' imanna ta' èghibâ. Kapan ngarè' mon iman ta' èghibâ, rebbhâna orèng èpatadâ'. Èngghi napa èngghi? Èbâlâi bi' orèng, Ka', ajâ tabunan rèng jârâjâ, jâ, Ka', kan bâtes, jâ. Jâ' arè', mon èarè' hokomma haram. Ghi' nyambit, sè haram ta' monè kakan engko', Cong, jhâ' kakanna sapè ko'. Kenapa kok demikian? Kita takut kalau ada orang, tapi kita brutal kalau tidak ada orang. Kenapa? Iman kita menipis. Orang yang imannya kokoh, bâdâ orèng, tadâ' orèng, pagghun ta' alako dhusa. Apa-napa? Karna è atèna onèng, makè tadâ' orèng, malaèkat nèka nolès, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Bâdâ malaèkat è kanto nèka, ghulâ bi' sampèyan. Dhâddhi orèng sè iman, parcajâ ka parkara ghaib, ta' paddhâng malaèkatta. Kèng ghulâ bân sampèyan parcajâ jhâ' èjâgâ kalabân malaèkat sè ongghu bâdâ meskipun ta' paddhâng kalabân tèngal. Sehingga bâdâ orèng bhâghus, tadâ' orèng, anapa ghulâ bân sampèyan mon bâdâ orèng bhâghus, mon tadâ' orèng ngèco'? Polana imanna ghulâ bân sampèyan ka'dinto tèpès. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ghi' korang parcajâ jhâ' èbuku, jhâ' ètolès. Padahal sadhâjâ lako kaulâ ajunan tadâ' sè ta' ètolès sareng malaèkat, sadhâjâ èkaonèngè sareng ajunan Allah Subhanahu. Dhimèn dân kaulâ sering aberri' conto. Di lampu mera Sumenep, sala la ghuncèng tello', Sala la ta' ahèlemman, lampu mèra, atolè-atolè, pas nerabâs, lampu mèra nerabâs. Marè nerabâs bi' polisi, prit, "Minggir, Mas, minggir, minggir." Tanya'aghi bi' polisi, "Sampèyan tahu tata cara berkendara, Mas?" "Tahu, Pak." "Sampèyan tahu kalau lampu merah harus berhenti?" "Tahu, Pak." "Sampèyan tahu di sini tadi lampu merah?" "Tahu, Pak." "Kenapa nerobos?" "Saya tidak tahu di sini ada Bapak." Artinya apa? Kadang kita siap taat dan patuh kalau diawasi polisi, tapè melanggar ketika polisi tadâ'. Dhâddhi tako'an ka polisi bân ka malaèkat. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ ABRI bâdâ tentara, tako' neggu' tembak kabbhi duwâ'. Makè ghulâ andi' tembak kèng ta' patè lanjhâng. Pistol bi' ko' aghi-dâghi, Bu. Tembak. Bu, ta' parcajâ sampèyan, jâ. Tor kadhâng tako' ketika bâdâ orèng èjâgâ. Sementara ghulâ bân sampèyan ketika ta' èjâgâ ta' tako'. Apa napa? Okoran ghulâ bân sampèyan coma sè peddhâng kalabân tèngal. Parkara sè ta' peddhâng kalabân tèngal kaulâ ajunan ta' ngastètè. Kalabân hadir ka acara mangkèn, mandhâr bisa anambâi iman kaulâ bân ajunan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Coba, ada salah satu ibadah yang mengajari iman kepada kita. Ibadah apa? Puasa. Pasa bulan Ramadan ini adalah latihan mengajari kita sebuah keimanan. Sampèyan mon apasa, Ka', ketika asholat dhuhur, sebelum abhâjâng sampèyan audhu ghâllu ka jeddhing. Sebelum audhu sampèyan amor-kemmor. Sampèyan ketika amor-kemmor, jhâ' sakèng bi' sampèyan saparo ghulunyo', saparo ola'aghi, bâ' bâdâ orèng tao. Napa-napa polè polisi sè taowa, kanca sè ngala' udhu jeddhing ta' kèra onèng jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Anapa sampèyan mè' ta' èkalako ketika audhu mè' ta' ngènom, jhâ' adâ' rèng tao? Karna sampèyan onèng è atèna, makè tatangghâ ta' tao, makè polisi ta' tao, tapè Allah onèng saarè bhenteng ghulâ bân sampèyan ngèco' ta' ngèco' pagghun ta' ollè ghânjhârân, polana sè aberri' ghânjhârân ajunan èpon Ghustè. Kan iman nèka. Ghulâ bân sampèyan la para' maorèpa lapar luar biasa, kakanan ka'dinto ampon siap. Arapa kapan tadâ' orèng mè' ta' ngontal dâ' iyâ? Apa-napa mè' bhunten? Ghulâ bân sampèyan yakin, lakar keluarga ta' tao, tapè Allah onèng, sehingga ketika kaulâ bân ajunan melanggar, bi' Allah ta' èparèngè ghânjhârân. Ini adalah arti iman. Kèng sayang, sè iman coma 30 arè, kadhâ' ghun ngèco' rebbhâ polè. Jhârèngan ngarè' èlem rebbhâna bâ' sè pao, sè lanas, sè oto'. Ollè dimma, Ka'? Èberri' orèng matè morra polè. Can malaèkat billahi ngèco' lakèna jâ'. Ghi' pasa'an sabulân tè-ngatè, marè pasa'an dâ' karèna pa-apa. Oleh karena itu, kalau desa ingin aman, satu kata Allah, "Lau anna ahlal qura amanu," iman kepada Allah. Apa huwal iman? Ma huwal iman? Apa itu iman? Percaya terhadap sesuatu yang gaib, meskipun itu tidak rasional, tidak masuk akal, tidak tampak dengan mata, tapè mon ka'dinto sè anyata'aghi Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan parcajâ. Ketika kaulâ bân ajunan parcajâ, pastè kaulâ bân sampèyan bhâghus, pastè kaulâ bân sampèyan beccè'. Apa-napa? Karna kaulâ bân ajunan makè ta' èjâgâ bi' manossa, makè ta' èjâgâ bi' kalèbunna, makè ta' èjâgâ bi' polisi, yakin èjâgâ bi' Allah, yakin èjâgâ bi' malaèkat. Sehingga mungkin Pa' Kalèbun, Bu Kalèbun ta' onèng, mungkin polisi ta' onèng, mungkin Danramil ta' onèng, tapè Allah onèng dâ' sadhâjâ kalakowan kaulâ ajunan è akhèrat. "Iqra' kitabaka kafa bi nafsikal yauma 'alaika hasiba." Yo, baca dhibi' bukuna kakè, rè. Arè lambâ' kakè sampon ngèco', ro. Boh, ma' bâdâ ongghu. Sapa sè ngabâlâ rè, Pangèran? Ada malaikat, dan Allah itu tahu dengan apa yang kita perbuat. Kapan èbukka' kètab, ca'èpon pas ngejjhit orèng dâso' lao' nèka. "Ma li hadzal kitab la yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Kètab apa rèya? Mè' kalakowan sè cè' kènèng ètemmo kabbhi. Inilah kitab yang ditulis para malaikat. Kaulâ ajunan makè ta' èpangghi bân arè bi' Bu Kalèbun, makè ta' èpantau bân arè bi' polisi, makè ta' èpantau bân arè bi' Pa' Danramil. Tapè Allah punya tentara-tentara yang menjaga kita, malaikat-malaikat ta' toman asarèn. Kaulâ bi' sampèyan ngèddhâ, malaikat pagghun ta' ngèddhâ. Ngghi? Karna malaèkat ka'dinto bi' Allah ta' èberri'i napso. Mon pa' èberri'i napso, jhâ' nong karo bâ'-jhubâ' ngetthok sè ètolès, teng-ghântengnga ta' ètolès. Karo kèng sè biyasa sè èentarè mon sè raddhin pas èkabin bi' malaèkat. Bhunten, malaèkat ta' andi' napso. "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Dhâddhi malaèkat nèka ta' nèng sogo'. Ngghi? Ta' nèng sogo' malaèkat nèka. Baik orèngnga ghântheng, ta' ghântheng, raddhin, ta' raddhin, soghi, mèskèn, ka malaèkat ta' paraddhu pèssèna sampèyan, ta' paraddhu ghântheng raddhinna sampèyan. Pala sala, sala, pala bhendher, mandhâr imanna kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Lah, yang kedua, ta' la sajjhâm, korang 10 mennit. Hah? Sampè' maghrib? Sapa sè ngoca' sampè' maghrib bi' buru? Mara dâ' enna' ghântè. Wa nyaghu ta' ngabu ka kandhâ sampè' maghrib. Mon orèng, iyâ, mon sè è bâbâ, Bu, terros, terros. Nyaghu ta' mello bâdâ è attas, iyâ. Ngoddhâ rali sakalè neng è attas lè tao sampèyan. Bâ è attas dinna' rèya, Bu. Nyaghu ta' ngètèk bâdâ è attas, jhâ' sanya'-bânnya' rèng ngabâs ka engko' kabbhi dâ' iyâ. Wah, terros, terros. Mon orèng pa ta' ron-toronna. Amonyè kocèng kennèng ngèdhâ, ghi. Pon. "Lau anna ahlal qura amanu," satu iman. Kalau ahli desa, penduduk desa iman. Artèna, bhâghus ketika èpangghi orèng, pagghun bhâghus makè tadâ' orèng. Taat ketika bâdâ bu-èbun, jhughân taat ketika tadâ' bu-kalèbun. Maka ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bhâkal saè dhisa nèka èparèngè rahmat sareng Allah. Amin. Yang nomor dua, wattaqau. Tako' dâ' ka Allah. Bânnè coma iman, kodhu bhârengngè. Iman lakona atè, takwa lakona bhâdhân. Ta' cokop atè iman mon bhâdhân ta' alako. Parcajâ ka Allah, Ka'? Parcajâ, Cong. Parcajâ ka malaèkat? Bu, bâdâ duwâ' dinna'. Abhâjâng, Ka'? Lânjâ', Cong. Abâ' mangkè iman mon ta' abhâjâng potthon ca' cem-macem, Ka', èngghi. Èngghi napa èngghi? Apa takwa? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa itu adalah melakukan perintah Allah dan menjauhi semua larangannya. Bi' syariat èpakon akodhungan, makè la sowab pagghun akodhungan, nèka ta'at nyamana. Bi' syariat èpakon abhâjâng saarè lèma kalè, makè la sengka mon sobbhu jâgâ. Sè lakè' èjâgâi abhâjâng èjâ-kajâ, dhuhur alako pa' sanyakka, èjâ-kajâ molè onto' abhâjâng dhuhur, abâli ka sabâ polè asar, molè polè onto' abhâjâng asar, maghrib pulang, marè maghrib mangkat ka sabâ, dhâddhi rang-ghârângan mon ka sabâ tok dhâggi'. Jadi, meskipun berat rasanya, meskipun sengka, èjâ-kajâ. Apa-napa? Lakar kalakowan ibadah ka'dinto sèfatta maksa dâ' kaulâ ajunan. Pasèra sè endâ' èpaksa? Itulah orang mukallaf. Sehingga orang mukallaf ini kalau mau dipaksa, maka bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Bâ, makè kèyaè abhâjâng nyagghu kèng ta' sengka bi' sampèyan. Padâ èjâ-kajâ, Ka'. Adâ' ibadah nèka ta' sengka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Khuffatin nar bis syahwah, lan-jhâlân ka naraka, napso senneng. Wa khuffatil jannah bil makarih, kèng mon lan-jhâlân ka sowarghâ napso nèka ta' lebur. Ka pangajiân, kabbhi sengka orèng. Tapè alhamdulillah, èdhâso èbuktèyaghi ka pangajiân ta' sengka. Buktèna hadir kabbhi cè' bânnya'na nèka. Meskipun sè hadir kèng polana andi' seragam anyar, pas noro'aghi. Iyâ, bâdâ sè hadir kèng bengkona adâ' orèng, iyâ, pas noro' kèya dâ' iyâ. Iyâ, bâdâ sè hadir kèng ana'na mènta bung-palembungan, iyâ, entar kèya dâ' enna'. Iyâ, bâdâ sè hadir kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin cè' ghântengnga enga', iyâ. Arapa mè' akopa' kèto? Ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng. Sampèyan parcajâ, ghulâ bâ ta' parcajâ. La molè kadâ'. Jadi kalau sudah waktu sholat, ya imamal mujahidin, salatu wassalamu alaik. Bukan iyâ mon sobbhu, Bu. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Salatu wassalamu alaik. Apa yang kabâlâ wak-kuwak mon orèng sama? Sengka èjâ-kajâ, ta' ènggi, Bu? Jhâ' bu-kembung jhâ' la temmo jhâ' sobbhu la adzan, bi' sè lakè' jhâ' yosar pas la' meddhem. Ngawit kue. Sampèyan, Bu, mon sè lakè' ngosar tempona sobbhur, oke, pathaghi tanangnga. Ayo lajâni. Bhâjâng dhimèn, bhâjâng. Mangkana kaulâ bân ajunan, okoran sè partama tako' dâ' Allah ka'dinto bhâjâng. Mon la bhâjâng nèka èjâgâ, insyaallah ibadah sè laèn ka'dinto ètoro'. Insyaallah ibadah sè laèn ghâmpang èkalako. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè bisa alaksana'aghi ibadah solat. Amin. Amin, Allahumma. Mon bhâjâng nèka èkalako, kaulâ bân sampèyan pastè saè. Mangkana bhâjâng nèka ca'èpon ulama, ada filosofi yang ada di makna solat. Yang pertama, kalau kita sudah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama di hadapan Allah. Entah itu yang punya jabatan, tidak punya jabatan, padâ. Sè ngimamin pasèra? Carèk. Sè amakmum, kalèbun. Makè kalèbun, carèk imam kodhu. Mon imam aruku', makè kalèbun kodhu aruku'. Kalau dalam solat, sama. Ngghi. Yang jadi imam, Pak Guno, TNI. Yang jadi makmum, Ibu Kalèbun. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Siap. Dâ' ta' essa. Tetapi imam saya TNI. Loh, arè bânnè urusan dhunnya, urusan akhè. Baik imamma polisi, baik imamma TNI, pagghun amin. Jhâ' bâdâ carèta imamma sè lakè' nyamana Amin, sè binè' nyamana Hamidah. Atokar Amin bân Hamidah. Marè atokar abhâjâng. Kapan abhâjâng? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyambit Hamidah. Iyut, tèko. Aramè nyambit iyut, sè nyambit Amin polana lakèna nyamana Amin. Tempona cè' bhâjâng ka Amin. Can sè lakè' awas kakè Hamidah dhâggi' èko. Èbâles bi' sè lakè' kapan aruku'. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman malolo. Aramè ta' ngoca' Hamidah. Sè binè' Hamidah, sèttong kosong satèya. Jadi gak bisa. Jadi tetap sama di hadapan Allah, pagghun padâ. Tetap tidak ada bedanya. Sè ra saos iman, tetap amin. Bâktona amin, kodhu amin. Lebbi sampèyan pas atokar, Bu, mon berjemaah nèka insyaallah lekkas saè. Makè ghi' lagghu atokar, makè rè'-narè' ta' nyapa, makè asar ta' sarmo. Mon biyasa berjemaah, insyaallah lekkas saè. Apa-napa? Orèng nè mon biyasa berjemaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Persis bân sampèyan nèka, sè abhâjângnga berjemaah ta' nyaman. Iyâ, ca'na kadhi. Kèng mon la biyasa berjemaah, sè lakè' ongghâ maghrib, ku ta' lakèr pèkkèran. Noro' cè' bâji'na, ta' noro' biyasana abhâjâng, akhèrra èman ka berjemaah, noro' kèya manjheng dumor dâjâr. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyambit ta' sarmo, yâ. Kèng mon ta' nyambit, lakar kennengnganna nyambit, nyambit kèya lo', cè' lo'. Amin. Can sè lakè' tompes sarmo, cong. Bârâs ta' bârâs? Barokana berjemaah, ta' ngghi, Bu? Rakaat pertama la bârâs, rakaat nomer 2 bi' sè lakè' èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Can sè binè' san-mèsan ka ghellâ' marè nyambit. Amin. Saè ta' saè? Sè lakè' pas kretek. Èberri' kèdhi' rèng. Ngakopa'. Jhâ' akopa', kakè sè ampo ta' aberri'ân, dhi, Bu. Pramèla ka'dinto, hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, dengan sholat kita bisa dipastikan kita sudah takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sholat kita sudah mempunyai makna dalam kemasyarakatan, meskipun kita bhinneka tapi kita tunggal ika. Kita berbeda tapi kita satu dan sama di hadapan Allah Subhanahu. Hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, kalabân acara salameddhân dhisa. Semoga dhisa Dâso' Lao' bi' Allah èparèngè dhisa sè barokah. Amin. Èpadhâddhi dhisa sè ollè rahmat. Amin. Essèna èpasalamet dhunnya akhèrat. Amin. Ajunan sè hadir sadhâjâ sareng Allah èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr lanjhângnga omor. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èparèngè na' poto solihin solihat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhunnyana èpadhâddhi dhunnya sè dhâddhi lan-jhâlân ibadah ka Allah. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr sèdhâ asango Islam bân iman. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr apolong polè budiyân è sowarghâna Allah. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', Bu. Maka pidato sampè' kol 5, kèng mon ta' nyapo' bhâjâng asar, billahi ta' eppo' ghânjhârânna kadhusana dhâggi', èngghi. Bukan èngghi. Di Mon sumpah tutup. Iyâ, tutup, matoju' ghâllu, Bu. Antor kadhâng pan marè pangajiân ghi' ta' adu'a, la ro-moro jâgâ. Ghellâ' kan marè èbukka' è adâ' bân Fatihah. Mon marè èbukka' ghi' ta' ètutup, pas jâgâ kan. Dhâddhi tutup ghâllu jâgâ marè. Ghi' ta' ètutup jâgâ ka adâ'. Arè kan ghellâ' marè èbukka'. Iyâ, maksodda bân du'a rèya, Bu. Wahahahaha, kok. Ngèrèng, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al ahla qaryati Daso' Lao', ya Allah, min ahlis salama fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman. Wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli husnil khatimah, wakhtimna wa iyyahum biqauli la ilaha illallah inda akhiri kalamina, inda intihai ajalina, ya Allah. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna wa iyyahum idza sirna wa saru min ahlil qubur. Allahumma yassir lana ziyara Makkah wal Madinah fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlil jannah, wa ajirna wa iyyahum, wa ajirna ya Allah minan nar, wa ajirna minan nar, wa ajirna minan nar, wa ajirna minan nar bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahli syafa'ah fil akhirah. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'al anbiya was syuhada wal awliya. Bi barakati hadhil jalsah ya Allah, ij'alna wa jami'al hadirina min ahlis salamah fid dunya wa ahlis salamah fil qabri wa ahlis salamah fil mahsyar wa ahlis salamah fil mizan wa ahlis salamah fis sirat wa ahlis salamah fil jannah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal mus.